Excellency Amos Kimuome Nyaribo. Normal Deputy oye, His Excellency Dr. James Ondicho Gesami. Brigadier Ogimokore, mimi niko nyumbani bwana na lazima nitoe rambirambi hapa nyumbani. Nama tukabere maiga yechiburaburu koine kiwaso mojego yo mobwa matanga imeye county ya Nyamira maiga yo mobwatani yo mobu mugavana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo gotenna kurwero ngori ya yego chia senkeyo oyo korigie kergo kyobo jumba sebunga ya burabu imeye county ya Nyamira Davis Ogari niga mochirie egekorekyo asamalieta ngoro kuona Rebo Davis Obiro Ogari Kobolindo Bochumbe yani Member of Parliament from Rurabu constituency eyuere county ya Nyamira kere to kwenda kuralichikura tigaturalichikure chino morembe na ande kere monto ndairuli baga au kwana gotebya abantu babura wingi agwenta ko bakora tigatomwa maskani ali agwenerete erinda nyare ko ni chisera cyabya asomo yego yuni go chibura buru cyane kiwa nako iriro mo yego yogo tenena asegeka na redre poli yo mugavana Nyamira na redre rongori yo mugavana Order. Nameji tirango. Ona abandi na abatinde tiatoro kenda bauti. Nigo chinga kyochi Davis yaboria basaye gotatume kwa asogotora nemesangirekano nakogani siasa chomolembase county ya Nyamira. Abasaye gento na abatebi tiagotumeka naba na siasa chinga kyechi tigatwa kechukura no molembe na ndaba na siasa mbanya ko batumia bobe erinde konya kolete mefurugana asechi chinga kiche campaign nonyina babwatani banyalibona Gesami nigo barire ira yogo chikobo bwatsia asobo choryo bonene boli bosio olikogera county ya Nyamira na inde asentundende mwancha 2022 August tariki kianda yalibonero mugavana ase chinga kyechuwaigo Davis niga waboliri abasaye kurwe bunga ya burabu komo bwatsi asobo choryo bonene bole bosio egento na tebya abasaye baburabu moroche future ito burabu ne vijana na ande vijana ne binge ga burabu bitabwatie gasi na ande kere kijana kere mutugari ekiranya gukora development na ande kiranya gukuchari abasaye abangina n'abagaka nigamentire buna omubunga oburabu okorera mange korende naro atraikirania ayua agochia gokora beni mumanyi okorire gasi lakini chinse monchiro gari atarakora in terms of development in terms of egento na kuana chinyagitari they don't have enough staff igakarenche na sobo gambiobu I'll make sure it's staff mbaisa neteneji school chonsi erindo tanya korete development ko reporter ya Ndizi TV kurose county ya Nyamira eritirane nkrokwa Vincent Onyancha Mwancho murigari banongo saba okwabera roboti oruno rwaye Vincent Onyancha kurwase county ya Nyamira wasoyo kuriye kirogo kyobo chumbe asebunke ya borabu ime county ya Nyamira Davis Ogaro abairega kumochia chiburaburu echo chene kiwa asa matanga yamo ime yebunke yo nigo boigogara abairega kuboria abantu kurwase county eyo ya Nyamira nene kurwase bunge ya borabu komwakera chikura sobonge ekero chireke chitariki kyanda cyo mutinyo 5 na 3 mwako yega eriache kora county eyo